Bonjour mon frère, ma sœur. Que la paix de Dieu remplisse ton cœur dès l'instant où tu ouvres les yeux. Que sa lumière envahisse ta chambre et chasse toute peur. Que sa présence te rappelle que tu es encore vivant parce qu'il a un but précis pour toi aujourd'hui. Que ce matin ne soit pas juste une routine, mais un rendez-vous avec le ciel. Car Dieu t'a encore choisi pour vivre et pour briller. Ce souffle que tu respires vient de lui. Et pas d'un simple hasard. Cette force qui te permet de te lever n'est pas naturelle mais spirituelle. Ce don de vie renouvelé est un signe de sa fidélité qui ne faillit jamais. Et même si hier t'a blessé, aujourd'hui porte une promesse nouvelle. Parce que ton Dieu est le Dieu des nouveaux commencements. Tu n'es pas réveillé par ton réveil, mais par sa grâce. Tu n'ouvres pas les yeux au monde, mais à un plan divin déjà programmé dans le ciel. Tu n'entres pas dans un jour banal, mais dans une journée prophétique. Tu n'es pas seul ou seule dans ce matin silencieux, car ton Père marche déjà devant toi et t'attend à chaque étape. Et si tu es ici, c'est que Dieu avait prévu ce moment pour te parler directement. Oui, avant même que tu prennes ton café, il avait préparé une bénédiction pour toi. Avant que tu consultes ton téléphone, il avait déposé des réponses sur ton chemin. Avant que les soucis ne tentent de te voler la paix, il avait déjà prévu de te recouvrir de sa présence. Avant que tu doutes, il avait déjà parlé victoire sur ton nom, car rien ne surprend l'Éternel, et il ne perd jamais le contrôle. Alors ce matin, respire profondément et laisse la gratitude monter de ton cœur vers le trône de Dieu. Laisse la reconnaissance éclairer chaque pensée qui veut s'assombrir. Laisse l'assurance de sa fidélité s'installer plus fort que tes inquiétudes. Laisse sa main te saisir, alors même que tu ne vois pas encore le chemin. Et remercie-le parce que si tu peux encore vivre, c'est que sa mission n'est pas terminée en toi. Dis-lui merci pour la protection silencieuse qu'il a opérée cette nuit. Merci pour les dangers invisibles qu'il a détournés de ta maison. Merci pour l'ennemi qu'il a confondu pendant que tu dormais. Merci pour la paix dans ton corps qui continue de fonctionner par miracle. Et merci pour toutes les raisons que tu ne connais même pas mais que Dieu connaît. Il est écrit, « Voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. » Matthieu 28:20. Et ce n'est pas une formule, c'est une garantie, c'est une promesse quotidienne. C'est une vérité qui s'applique à ton réveil, à ton souffle, à ton premier pas hors du lit. Commence ce jour avec cette conviction. Tu n'es pas seul et tu ne le seras pas. Quand tu ouvres les yeux, Dieu ouvre le ciel. Quand tu te lèves, Dieu se lève avec toi. Quand tu marches, Dieu trace la route. Quand tu pries, Dieu ouvre les portes. Quand tu remercies, Dieu accélère ce qu'il prépare déjà. Seigneur, merci pour ce nouveau matin. Merci pour cette nouvelle chance que tu offres à mon âme blessée de se relever. Merci parce que ce jour n'est pas un copier-coller du passé, mais une page fraîche, prête à recevoir ce que le ciel veut y écrire. Merci parce que même si mon cœur hésite parfois, ta fidélité ne change jamais. Et je veux t'honorer dès le premier souffle de ma journée. Je décide de ne pas laisser mes sentiments dicter ma foi, mais je laisse ma foi influencer mes émotions. Je ne veux pas partir dans ma journée les mains vides, mais la main dans la tienne. Je ne veux pas marcher en mode automatique, mais sous ton regard. Je ne veux pas chercher ma volonté, mais la tienne, car je sais que ce que tu prépares est toujours meilleur que ce que je planifie. Tu connais déjà ce que je vais vivre dans les prochaines heures, les personnes que je vais rencontrer, les paroles que je vais entendre, les décisions que je vais prendre, les pensées qui voudront m'envahir. Et je refuse d'entrer dans ce jour sans t'y inviter pleinement. Alors, entre dans ma journée, Seigneur. Occupe chaque seconde. Dirige chaque direction, inspire chaque action, protège chaque respiration. Tu es mon premier choix. Pas un plan B, tu es mon orientation principale, pas une option lointaine. Tu es mon secours dès le matin, pas quand tout s'effondre, car ta présence n'est pas une solution d'urgence, mais ma source permanente.
Seigneur, je te donne tout ce que je suis aujourd'hui, mes forces, mes faiblesses, mes peurs, mes projets, mes priorités, mes combats, mes désirs, mes émotions, mes relations, mes paroles, mes actes, ma santé, mes finances, ma famille, mon avenir, car si tu n'es pas au centre, tout perd son sens, mais si tu prends la première place, tout s'aligne à ta gloire. J'abandonne mes plans limités pour épouser tes desseins éternels. J'abandonne mes calculs humains pour tes stratégies célestes. J'abandonne mes inquiétudes pour ta paix, mes limitations pour ton infinie capacité. Et je crois que tu vas faire infiniment au-delà de ce que je pense ou imagine. Merci parce que ta bonté se renouvelle chaque matin. Merci parce que tu ne me tiens pas rigueur d'hier. Merci parce que tu me donnes une nouvelle page blanche. Merci parce que tu crois encore en moi, quand moi-même je doute. Merci parce que tu m'appelles enfant de Dieu même, quand je me sens insignifiant. Et merci parce que tu m'aimes d'un amour que rien ne peut mesurer. Je ne commence pas ce jour comme un faible, mais comme un héritier. Je ne commence pas ce jour comme un faible, mais comme un héritier. Aujourd'hui, même si je me sens fragile, je sais que tu me tiens. Aujourd'hui, même si je n'ai pas toutes les réponses, je sais que tu es ma solution. Aujourd'hui, même si je redoute certaines conversations ou situations, je sais que tu vas parler auprès de moi. Aujourd'hui, même si je tremble, je sais que ta paix me stabilise. Aujourd'hui, je choisis de croire et non de craindre. Mes yeux regardent vers toi, mes pensées se tournent vers toi, mes mains s'ouvrent à toi, mes pas te suivent. Mon cœur s'abandonne et ma journée sera transformée parce que je la commence avec toi. Je refuse de commencer ce jour sous le poids du passé. Je refuse de laisser les souvenirs négatifs voler ma joie. Je refuse d'écouter les mensonges de l'ennemi qui disent que rien ne changera. Je refuse d'entrer dans ce jour avec un cœur fermé, mais j'entre avec espoir, avec force, avec la certitude que mon Dieu agit dans le secret. Tu n'es pas arrivé jusque-là pour t'arrêter maintenant. Dieu n'a pas fait tout ce chemin avec toi juste pour te laisser au milieu de la route. Si tu respires encore, c'est que ton témoignage continue. Et si tu pries encore, c'est que le ciel te répondra. Je proclame que ce jour est béni. Je proclame que mes pas sont guidés. Je proclame que ma santé est restaurée. Je proclame que ma maison est protégée. Je proclame que mon âme est en paix. Parce que ma bouche veut aligner mon destin avec la volonté de Dieu et non avec la peur de demain. Je choisis la gratitude comme première arme de la journée, car la reconnaissance ouvre des portes que les plaintes ferment. Elle attire l'intervention divine. Là où la négativité bloque tout, elle élève mon regard. Là où les soucis veulent m'abaisser, elle me rappelle que Dieu a déjà fait tellement et qu'il n'a jamais fini de me surprendre. Merci Seigneur pour ce que tu vas faire dans l'invisible avant même que mes yeux ne le voient, pour ce que tu vas arranger dans les conversations que je n'ai pas encore, pour les protections que je ne remarquerai même pas, pour les opportunités que je croirais naturelles, alors qu'elles sont surnaturelles, pour les miracles qui auront l'air de coïncidence, mais qui seront des signatures du ciel. Merci parce que tu travailles même quand je n'y pense pas, tu me guéris même quand je n'en suis pas conscient, tu me prépares même quand je dors, tu me portes même quand je flanche, tu me relèves même quand personne ne le voit. Ce matin, je veux que chaque pas soit un acte de foi, chaque respiration un merci, chaque parole une graine de vie, chaque regard un reflet de ta compassion, chaque pensée une méditation de ta fidélité. Et je veux te remettre toute la gestion de cette journée, car tu seras bien meilleur conducteur que mes inquiétudes. Je choisis de marcher lentement si c'est ton rythme, de m'arrêter si c'est ta volonté, de m'avancer si tu m'ouvres la voie, d'attendre si tu me dis attends, car suivre ta voie sera toujours plus sûr que de courir après mes impulsions. Tu es le Dieu qui a déjà prévu la solution avant que le problème n'apparaisse. Tu es le Dieu qui prépare la pluie dans les saisons de sécheresse. Tu es le Dieu qui appelle la lumière quand tout semble obscur. Tu es le Dieu qui ouvre la mer quand les chemins sont bloqués. Tu es le Dieu qui ressuscite ce que tout le monde croit perdu.
Alors ce jour, je ne veux pas mesurer ma paix à mes circonstances, mais je veux mesurer mes circonstances à ta puissance. Je ne veux pas calculer selon l'humain, mais selon le royaume. Je ne veux pas regarder aux montagnes, mais à celui qui les a créées. Je ne veux pas oublier que tu es le Dieu qui dit, et la chose arrive. Et si des pensées sombres frappent à ma porte aujourd'hui, je les repousse au nom de Jésus. Si des voix de découragement s'élèvent contre moi, je proclame la vérité de Dieu plus fort. Si la fatigue tente de ralentir mon avancée, je déclare que la joie du Seigneur est ma force. Si des inquiétudes veulent s'installer dans mon esprit, je les remplace par des louanges, car je combattrai ce jour avec reconnaissance comme bouclier. Seigneur, que ma foi soit plus bruyante que mes craintes, que ta parole soit plus forte que mes doutes, que ton amour soit plus profond que mes blessures, et que ta paix soit plus solide que mes combats. Tu m'as réveillé non pour survivre mais pour vivre. Tu m'as réveillé non pour souffrir toute la journée, mais pour expérimenter tes bontés. Tu m'as réveillé non pour reculer, mais pour avancer. Tu m'as réveillé non pour perdre, mais pour remporter des victoires. Car chaque jour avec toi est une bataille gagnée d'avance dans le ciel. Je me lève donc en enfant de Dieu. Je me tiens debout comme un soldat du royaume. Je progresse comme un héritier de la lumière. Je marche avec l'assurance de celui qui sait que Dieu va devant. Et rien ne pourra désactiver ce que tu as activé dans ma vie. Seigneur, mon Dieu, en ce matin je viens devant toi avec un cœur qui veut d'abord se poser avant de se presser, qui veut t'écouter avant d'écouter le monde, qui veut t'ouvrir la porte avant d'ouvrir les écrans. Et je reconnais humblement que sans toi, je ne sais pas vraiment vivre cette journée. Je ne fais que la traverser en surface, alors que toi, tu veux m'y accompagner en profondeur. Tu vois ma fatigue, tu vois mes questions, tu vois mes contradictions, tu vois mes combats intérieurs et extérieurs, et pourtant tu continues de me réveiller, de me tendre la main, de m'appeler à la vie alors que j'aurais parfois envie de me cacher. Ce matin, je refuse de jouer un rôle. Devant toi, je ne veux pas mettre de masque spirituel. Je veux simplement être vrai, avec mes forces et mes faiblesses, avec mes victoires et mes échecs, car tu es le seul devant qui je peux être totalement transparent. Tu es mon Père, tu es mon Créateur, tu es mon Sauveur, tu es mon berger, tu es mon refuge, et je sais que je peux déposer tout ce que je suis à tes pieds, sans être rejeté, ni méprisé. Alors, je viens tel que je suis, avec ce cœur parfois essoufflé mais qui veut encore dire oui à ta présence, oui à ta grâce, oui à ton amour qui ne se lasse pas. Merci pour le simple fait d'être en vie aujourd'hui. Merci pour ce souffle qui circule dans mes poumons. Merci pour mes yeux qui s'ouvrent encore sur un nouveau matin. Merci pour ce corps qui tient malgré les saisons difficiles. Merci pour cette conscience qui se réveille pour te chercher. Je sais que beaucoup n'ont pas eu ce privilège de voir ce jour. Beaucoup se sont endormis hier, sans savoir que ce serait la dernière fois. Alors je ne veux pas prendre ce cadeau à la légère, car chaque réveil est une preuve de ta patience et de ta fidélité. Tu ne m'as pas laissé disparaître dans la nuit. Tu ne m'as pas abandonné au milieu de mes pensées. Tu as veillé sur moi comme un gardien veille sur une ville, silencieusement mais efficacement, invisiblement mais puissamment. Pendant que je dormais, tu surveillais ma respiration, tu gardais ma maison, tu mettais un mur de feu autour de ceux que j'aime. Tu empêchais certains plans de l'ennemi d'aboutir. Et je veux te dire merci pour tout ce que je ne verrai jamais, mais que tu as accompli. Ce matin, ma gratitude veut monter vers toi comme un parfum, pas seulement pour ce que tu feras, mais pour tout ce que tu as déjà fait et que je n'ai pas su remarquer. Merci pour hier, même si hier a été difficile, même si des choses m'ont blessé, même si des paroles m'ont atteint, même si des situations m'ont fatigué. Je veux reconnaître que tu étais là quand même, que tu m'as porté quand je pensais juste tenir par ma propre force, que tu m'as soutenu quand j'avais l'impression d'être abandonné. Merci pour toutes les fois où tu as calmé mon cœur, sans que je comprenne d'où venait ce calme soudain, pour toutes les fois où tu as mis une pensée de paix au milieu de mon chaos, pour toutes les fois où tu as fermé une porte qui semblait belle, mais qui aurait détruit mon âme, si je l'avais franchie. Merci pour les larmes que tu as vues, celles que personne d'autre ne connaît. Merci pour les soupirs que tu as entendus,
ce que je n'ai même pas réussi à transformer en mots. Merci pour les combats que tu as menés à ma place, alors que je me sentais totalement dépassé. Et même si certaines choses restent incomprises, je choisis de croire que ta main était là, que ton regard ne m'a jamais quitté, que ton cœur ne s'est jamais détourné de moi. Seigneur, ce matin je veux me rappeler qui je suis en toi. Pas seulement ce que les autres disent de moi, pas seulement ce que mes échecs essaient de me faire croire, pas seulement ce que mes pensées abattues répètent quand je suis fatigué. Ta parole dit que je suis ton enfant, que je suis choisi, que je suis aimé, que je suis racheté, que je suis une nouvelle créature. Et je veux que ces vérités prennent plus de place que toutes les condamnations silencieuses qui m'habitent. Je ne suis pas défini par mes erreurs, mais par ta grâce. Je ne suis pas limité par mon passé, mais porté par tes promesses. Je ne suis pas prisonnier de mon histoire, mais invité dans ton dessein. Aujourd'hui, je renonce à toutes les étiquettes que la vie m'a collées, à toutes les paroles qui m'ont diminué, à tous les mensonges qui m'ont fait croire que je n'étais pas assez, que je n'y arriverais jamais, que je n'étais pas digne de ton amour. Je choisis de croire ce que toi tu dis de moi, même si j'ai du mal à le ressentir. Et je te demande, Saint-Esprit, d'ancrer en profondeur cette identité dans mon cœur pour que je vive cette journée comme un fils, comme une fille et non comme un orphelin. Je te remets mes pensées, Seigneur, toutes ces idées qui s'agitent dès le matin, ces scénarios que j'anticipe, ces peurs qui s'invitent sans être invitées, ces comparaisons qui se glissent sans prévenir, ces souvenirs qui reviennent au mauvais moment. Viens faire le tri dans mon esprit, viens nettoyer ce qui est toxique, viens apaiser ce qui s'affole, viens éclairer ce qui est confus, viens redresser ce qui a été tordu par les blessures ou les mensonges. Je ne veux pas commencer ce jour en nourrissant des pensées de défaite, de jalousie, de suspicion, de découragement, mais je veux remplir mon esprit de ta parole, de tes promesses, de tes témoignages, de ta vérité. Que tout ce qui ne vient pas de toi perde sa force sur moi aujourd'hui. Que tout ce qui m'éloigne de ton regard perd son pouvoir. Que tout ce qui m'emprisonne dans des schémas négatifs soit brisé par la lumière de ton esprit. Je te donne ma tête, mon intelligence, ma mémoire, ma manière de réfléchir et d'analyser, afin que tout cela soit sanctifié par ta présence. Je te remets aussi mon cœur, Seigneur, ce cœur qui a parfois été trop donné aux mauvaises personnes, trop ouvert aux mauvaises influences, trop tendre avec ceux qui ont mal utilisé ma confiance, trop dur avec moi-même. Quand je tombe, tu sais combien il est fragile, combien il est sensible, combien il est marqué par des saisons difficiles, par des trahisons, par des déceptions, par des abandons, par des incompréhensions. Un matin, je t'invite à y entrer à nouveau, à toucher les zones qui font encore mal, à poser ta main sur les blessures qui restent à vif, à enlever les échardes invisibles qui m'empêchent de vraiment aimer ou de vraiment recevoir l'amour. Guéris mon cœur de l'amertume, de la rancune, du ressentiment, de la dureté, de la méfiance excessive, car je ne veux pas traverser cette journée en me protégeant de tout, au point de te fermer aussi la porte. Adoucis ce qui s'est endurci, fortifie ce qui s'est fragilisé, remplis de ton amour ce qui s'est vidé, et fais de mon cœur un lieu où ta paix peut réellement habiter toute la journée. Seigneur, je te confie mon corps, ma santé, ma fatigue, mes douleurs visibles et invisibles, mes limites physiques, les zones de mon être qui me font souffrir ou qui m'inquiètent, et je te demande de poser ta main de médecin divin sur moi. Tu connais chaque cellule, chaque organe, chaque nerf, chaque battement de mon cœur, chaque tension dans mes muscles, chaque fragilité dans mon système, et rien n'est trop petit pour toi. Rien n'est trop insignifiant pour ton regard. Si tu me donnes la vie aujourd'hui, c'est que tu veux aussi me donner la force de la vivre. Alors viens renouveler mon énergie là où elle s'est épuisée. Viens calmer toute douleur qui perturbe ma paix. Viens restaurer ce que la maladie, le stress,
L'angoisse, les mauvaises habitudes ont abîmé. Aide-moi à prendre soin de ce corps comme d'un temple, à ne pas le maltraiter, à ne pas l'ignorer, à ne pas le mépriser, mais à le considérer comme un cadeau confié par toi. Et même si tout n'est pas parfait, je te remercie déjà pour ce que tu es en train de réparer, de renforcer, de stabiliser dans mon corps. Je te donne aussi mon temps aujourd'hui, Seigneur. Chaque minute, chaque heure, chaque moment, que ce soit au travail, à la maison, dans les transports, dans les lieux publics, dans les moments de solitude, et je te demande de devenir le gestionnaire principal de ma journée. Tu sais combien je peux facilement me laisser entraîner par l'urgence, par la précipitation, par les distractions, par les obligations qui m'éloignent de l'essentiel. Alors apprends-moi à discerner ce qui vient de toi, de ce qui est juste imposé par les circonstances. Aide-moi à organiser mon emploi du temps selon ton cœur, à donner la première place à ce qui nourrit mon âme, plutôt qu'à ce qui nourrit seulement mon image, à dire non à ceux qui veulent ma paix, à dire oui à ce qui renforce ma relation avec toi. Que je ne perde pas ce jour dans des choses vaines, que je n'enterre pas mon énergie dans des activités qui n'ont aucun fruit éternel, que je ne sacrifie pas ma relation avec toi sur l'autel de la productivité. Fais de mon agenda un terrain de témoignage, un espace de gloire, un outil entre tes mains pour poser des actes qui comptent dans l'éternité. Seigneur, viens habiter ma maison aujourd'hui. Viens marcher dans chaque pièce, viens entourer chaque personne qui vit sous ce toit, viens purifier l'atmosphère de tout ce qui ne vient pas de toi, de tout ce qui apporte la tension, la discorde, la peur, la confusion. Que ce lieu devienne un refuge de paix, un espace où ton nom est honoré, un foyer où l'on peut respirer ta présence, où l'on peut se reposer dans ton amour, où l'on peut se relever après des journées difficiles. Je te confie les regards, les paroles, les attitudes qui circuleront ici aujourd'hui, qu'elles soient inspirées par ton esprit et non par la chair, qu'elles portent la vie et non la mort, qu'elles construisent au lieu de détruire, qu'elles unissent plutôt que de diviser. S'il y a des tensions ou des non-dits, viens les éclairer et les apaiser. S'il y a des blessures familiales, viens les panser. S'il y a des peurs cachées chez certains, viens les rassurer par ta présence. Je veux que ma maison soit un lieu où tu te plais. Seigneur, un lieu où les gens sentent qu'il y a quelque chose de différent, une paix qui ne vient pas du décor mais de ton trône. Je te confie aussi toutes mes blessures du passé, celles qui se réveillent parfois au moment le moins attendu, celles qui influencent mes réactions, celles qui m'empêchent de faire confiance, celles qui sabotent mes relations sans que je comprenne pourquoi. Tu connais les paroles qui m'ont brisé, les trahisons qui m'ont marqué, les abandons qui m'ont déstabilisé, les injustices qui m'ont révolté, les humiliations qui ont laissé des traces profondes dans ma mémoire. Je ne veux pas continuer de vivre chaque matin avec ces vieux fardeaux sur le dos. Je ne veux pas répéter les mêmes schémas juste parce que je n'ai pas laissé ta lumière entrer dans ces... Alors aujourd'hui, je t'ouvre ces blessures. Je te laisse regarder là où j'ai passé des années à détourner les yeux. Je te laisse toucher là où j'ai mis des pansements humains, des faux sourires, des mécanismes de défense. Viens déraciner la douleur à la source. Viens remplacer les mensonges que j'ai crus par ta vérité. Viens mettre ton baume là où j'ai accumulé du poison et fais de mes cicatrices des témoignages plutôt que des prises. Seigneur, je te présente mes peurs ce matin, toutes ces choses qui m'angoissent, qui m'empêchent de respirer pleinement, qui m'empêchent d'être toi-même, qui paralysent mes pas quand tu me demandes d'avancer, peur de manquer, peur d'échouer, peur de décevoir, peur d'être rejeté, peur de ne pas être à la hauteur, peur de l'avenir, peur de la maladie, peur de perdre ceux que j'aime. Tu vois, toutes ces craintes qui se bousculent dans mon cœur. Ta parole dit que tu ne m'as pas donné un esprit de peur, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Alors je refuse de laisser la peur prendre le volant aujourd'hui. Je refuse de lui laisser la première parole. Je refuse de lui donner la direction de mes décisions. Je remets chaque peur entre tes mains et je te demande de les remplacer par ta paix,
par ta confiance, par ta présence, par ta vérité. Que ton amour parfait vienne chasser cette peur qui m'emprisonne. Que ta lumière vienne illuminer ces zones où l'ombre m'empêchait de voir correctement et que je puisse traverser cette journée avec un cœur assuré, non parce que tout est réglé, mais parce que tu es avec moi. Je te confie ma bouche, Seigneur, les mots qui en sortiront aujourd'hui, les conversations que j'aurai, les messages que j'écrirai, les réponses que je donnerai, les silences que je choisirai, et je te demande de mettre un garde à mes lèvres, que je ne parle pas par impulsion, sous le coup de la colère ou de la frustration, mais inspiré par ta douceur, par ta sagesse, par ton amour, par la vérité qui libère et non par les réactions qui blessent. Aide-moi à bénir plus que je ne critique, à encourager plus que je ne décourage, à construire plus que je ne détruis, à relever plus que je n'écrase, à proclamer la vie là où l'on parle constant de mort. Fais de ma bouche un canal de consolation pour ceux qui souffrent, un instrument d'espoir pour ceux qui doutent, un écho de l'évangile pour ceux qui se sentent perdus, une source de paix dans les atmosphères tendues. Et si je m'apprête à dire quelque chose qui ne vient pas de toi, retire-le de ma langue, Seigneur, afin que je ne sois pas l'outil du découragement, mais le porte-voix de ta grâce. Je te confie mes oreilles, Seigneur, tout ce que je vais entendre aujourd'hui, les nouvelles, les rumeurs, les plaintes, les critiques, les confidences, les paroles blessantes ou encourageantes, et je te demande de filtrer tout cela pour que mon cœur ne soit pas saturé par ce qui le pollue. Apprends-moi à ne pas tout absorber, à ne pas tout prendre contre moi, à ne pas me laisser définir par les remarques des autres, à ne pas me laisser détruire par les jugements injustes. Donne-moi le discernement pour reconnaître ce qui vient de toi, ce qui m'édifie, ce qui m'appelle à changer, de ce qui vient du monde, de la chair, des ténèbres et qui ne cherche qu'à voler ma joie, ma paix, ma valeur. Aide-moi à écouter la voix de ton esprit plus que le bruit de mon entourage, à tendre l'oreille à ton murmure plus qu'aux tempêtes extérieures, et fais en sorte que mes oreilles soient disponibles pour ceux qui ont besoin d'être entendus. Que je ne sois pas seulement quelqu'un qui parle de toi, mais aussi quelqu'un qui écoute avec ton cœur. Je te confie mes yeux, Seigneur, où ils se poseront, ce qu'ils regarderont, ce qu'ils convoiteront, ce qu'ils admireront, ce qu'ils éviteront. Et je te demande de sanctifier mon regard pour qu'il soit aligné au tien. Que je ne sois pas captivé par les apparences, par les vitrines trompeuses, par les comparaisons constantes, par les illusions des réseaux, mais que je sois attiré par ce qui est pur, vrai, noble, juste, digne de louange. Apprends-moi à voir les personnes comme toi tu les vois, non pas selon leur statut, leur faute, leur passé, leur apparence, mais selon leur valeur devant toi, leur potentiel en toi, leur dignité d'être créé à ton image. Que mes yeux ne se nourrissent pas de jalousie, de convoitise, de critique, ou de mépris, mais qu'ils deviennent des fenêtres de compassion, d'intercession, de bonté. Si certains regards m'ont blessé par le passé, viens aussi guérir ces souvenirs, afin que je ne vive plus sous le poids du jugement des regards humains, mais sous la lumière de ton regard bienveillant. Je te confie mes mains, Seigneur, tout ce qu'elles feront aujourd'hui, les tâches visibles et invisibles, les gestes de service, les travaux que personne ne verra, les efforts que personne ne reconnaîtra. Et je te demande de les utiliser comme des instruments de ta volonté. Que mes mains construisent et ne détruisent pas, qu'elles servent plutôt qu'elles ne dominent, qu'elles soutiennent plutôt qu'elles ne repoussent, qu'elles relèvent plutôt qu'elles n'écrasent, qu'elles consolent plutôt qu'elles ne restent fermées. Que tout ce que je produis, signe, crée, prépare, organise, devienne une offrande pour toi, un acte d'adoration concret et discret. Si certaines choses que je touche ne sont pas saines pour mon âme, montre-les-moi et donne-moi le courage de les lâcher, de renoncer à ce qui ne t'honore pas. Fais de mes mains des canaux de bénédiction, qu'elles soient le prolongement de ton cœur dans ce monde. Je te confie mes pieds, Seigneur, les lieux où ils iront,
les chemins qu'ils emprunteront, les détours qu'ils éviteront, les directions qu'ils prendront, et je te demande d'être le guide visible et invisible de chacun de mes pas. Tu vois les pièges que je ne vois pas. Tu vois les intersections où je devrais choisir, tu vois les portes qui vont s'ouvrir, celles qui doivent rester fermées, et je ne veux pas marcher seul dans ce labyrinthe qu'est la vie. Dirige-moi loin des endroits où je n'ai rien à faire, des relations où mon âme se perd, des situations où ma foi s'étouffe, des environnements où ma paix est constamment volée. Conduis-moi vers les lieux où tu veux te révéler, vers les personnes que tu veux que je bénisse, vers les opportunités que tu as préparées d'avance, vers les missions discrètes mais essentielles que tu as confiées à mon nom. Que chaque pas soit une prière silencieuse, un oui à ta volonté, un refus de me laisser diriger par le hasard ou la peur. Seigneur, je te présente ma famille, ceux qui vivent avec moi, ceux qui sont loin, ceux avec qui je suis en paix, ceux avec qui la relation est compliquée, et je te demande de les envelopper tous dans ta main puissante. Tu connais leurs besoins mieux que moi, tu vois leurs luttes cachées, leurs larmes discrètes, leurs questions silencieuses, leurs tentations, leurs espoirs, leurs failles. Je te prie de garder leur santé, de protéger leurs allées et venues, de veiller sur leur âme, de les attirer à toi, de leur parler dans leur nuit, de les rassurer dans leur peur, de les entourer de bonnes personnes. S'il y a des tensions entre nous, viens mettre ta paix. S'il y a des incompréhensions, viens donner la lumière. S'il y a des blessures familiales, viens initier la guérison. Fais de notre famille non pas un lieu parfait, mais un lieu où ta grâce circule, où ton pardon se pratique, où ta patience apprend, où ton amour se reflète malgré nos imperfections. Je te remets aussi mes finances ce matin, Seigneur, non pas comme un sujet secondaire, mais comme une dimension bien réelle de ma vie qui peut être source de stress, d'angoisse, de tension, de conflit, et je te demande de te manifester aussi dans ce domaine. Tu sais de quoi j'ai besoin, tu connais mes charges, mes dettes, mes responsabilités, mes engagements, mes projets, et tu vois parfois mes peurs devant les factures, les imprévus, les limitations. Je veux te faire confiance en tant que pourvoyeur. Je veux croire que tu ouvriras les bonnes portes, que tu donneras la sagesse de bien gérer, que tu feras preuve de fidélité là où tout semble serré. Aide-moi à être responsable, à ne pas gaspiller, à ne pas vivre au-dessus de mes moyens, à ne pas chercher mon identité dans l'argent, à ne pas faire de la sécurité financière une idole. Donne-moi un cœur généreux, qui donne même quand ce n'est pas abondant, qui partage même quand ce n'est pas spectaculaire, qui voit l'argent non comme un maître mais comme un outil pour faire le bien et pour avancer ta mission. Seigneur, je veux aussi prier pour ma foi, pour cette dimension intérieure qui vacille parfois comme une flamme fragile dans le vent, qui brûle fort certains jours et qui semble presque s'éteindre d'autres matins. Tu sais combien je peux facilement être influencé par ce que je vois, par ce que j'entends, par ce que je ressens, par les nouvelles, par les circonstances, par les retards, par les prières qui semblent sans réponse. Aujourd'hui, je te demande de fortifier ma foi, de la nourrir, de la protéger, de la purifier de tout ce qui la pollue, de la détacher de mes émotions pour la fixer sur ta parole. Apprends-moi à marcher par la foi et non par la vue, à déclarer tes promesses même quand je ne vois pas de changement immédiat, à tenir bon quand tout me pousse à lâcher, à rester fidèle quand tout m'encourage à abandonner. Que ma foi ne soit pas seulement un concept, mais une posture, une manière de vivre, une respiration, une colonne vertébrale pour cette journée. Enfin Seigneur, en ce matin je mets toute cette journée entre tes mains, du premier instant au dernier, de mes réveils à mon coucher, des moments de joie aux moments de tension, des surprises agréables aux imprévus difficiles, et je te demande d'y régner pleinement. Je ne sais pas ce qui m'attend, mais toi tu sais déjà. Je ne sais pas qui je croiserai, mais toi tu as déjà vu ces rencontres. Je ne sais pas quels défis surgiront, mais toi tu as déjà préparé la grâce pour y faire face. Je te demande de me garder connecté à toi, de me rappeler de te parler au milieu de l'agitation, de me faire lever les yeux vers toi, quand mon âme commencera à s'alourdir.
soutenir, de me faire respirer ta paix quand la pression monte. Que cette journée soit marquée par ta présence, remplie de tes interventions, éclairée par ta lumière, portée par ta main, et que je puisse ce soir me coucher en disant « Tu as été fidèle du matin jusqu'au soir ». Au nom précieux de Jésus, je remets tout entre tes mains et je te dis merci déjà pour ce que tu vas faire. Seigneur, alors que je marche dans ce nouveau matin, je veux que chaque souffle devienne une prière silencieuse, que chaque pas devienne un acte de foi, que chaque pensée devienne une déclaration de confiance, que chaque regard devienne un reflet de ton amour. Et je veux garder les yeux fixés sur toi, plutôt que sur mes propres limites. Tu sais combien il est facile pour moi d'oublier ta présence dès que les responsabilités commencent à s'accumuler, dès que le téléphone sonne ou que les soucis se présentent. Mais je te demande aujourd'hui de me rendre très sensible au moindre signe de ta présence, à la moindre inspiration de ton esprit, à la moindre direction que tu veux donner. Ne permets pas que je passe à côté de ce que tu veux accomplir en moi. Parce que je suis trop occupé à vouloir tout faire seul, ne permets pas que mon cœur se durcisse par la routine ou se noie dans la précipitation. Mais fais-moi vivre ce jour comme une aventure spirituelle, une marche à tes côtés, un voyage où chaque instant compte éternellement. Aujourd'hui, je veux avoir une foi qui observe, une foi qui écoute, une foi qui discerne, une foi qui s'attend à toi plutôt qu'à la fatalité, et une foi qui reconnaît ta main même dans les petits détails que d'autres s'appelleront hasard. Merci Seigneur pour les opportunités que tu vas placer sur mon chemin aujourd'hui. Celles que je considérerai comme normales alors qu'elles seront préparées depuis le ciel. Celles qui se cacheront derrière des conversations simples, des rencontres inattendues, des situations qui semblent sans importance. Donne-moi la capacité de voir ce que tu vois, de comprendre ce que tu révèles, de saisir ce que tu offres, de répondre à ce que tu inspires, afin que je ne manque aucune bénédiction que tu veux semer dans ma vie. Si tu veux me faire bénir quelqu'un, ouvre mes yeux sur sa souffrance. Si tu veux me faire encourager quelqu'un, ouvre mes lèvres pour dire les bons mots. Si tu veux me faire aider quelqu'un, ouvre mes mains pour donner. Si tu veux me faire écouter, ouvre mon cœur pour recevoir sa vérité. Et si tu veux me faire avancer, ouvre la porte devant moi. Aide-moi à ne jamais oublier que je suis aussi une réponse à la prière de quelqu'un d'autre, que tu veux m'utiliser comme un instrument de paix, de joie, de guérison, de lumière, même si je me sens limité ou Ce matin, je déclare que je suis disponible, que je suis prêt, que je suis volontaire, non parce que je suis parfait, mais parce que tu qualifies ce que tu appelles. Seigneur, je veux que ma vie soit un témoignage vivant aujourd'hui, que mes réactions reflètent ta sagesse, que mes gestes portent ta bonté, que mes paroles révèlent ta vérité, que mes choix honorent ta volonté et que mes silences manifestent ta paix dans les moments tendus. Aide-moi à ne pas répondre selon mon impulsivité, mais selon ton esprit, à ne pas parler par fierté mais par humilité, à ne pas agir par peur mais par amour, à ne pas prendre des décisions par pression mais par conviction. Si quelqu'un cherche à m'atteindre émotionnellement, garde mon cœur dans ta paix. Si quelqu'un veut me faire tomber dans la provocation, garde ma langue dans la sagesse. Si quelqu'un veut perturber ma joie, garde mes pensées dans ta vérité. Si quelqu'un veut me détourner de mon appel, garde mes pas alignés sur ta voie. Je veux briller non par mes efforts humains, mais par la lumière que tu mets en moi. Je veux inspirer non par mon éloquence, mais par ta présence qui se dégage de ma vie. Je veux marquer des vies non par ce que je fais, mais par qui tu es en moi. Je te demande aussi de garder mon cœur contre les comparaisons, contre l'ingratitude, contre la jalousie silencieuse qui peut voler la joie la plus pure, contre le regard envieux qui oublie tout ce qu'il a déjà reçu. Seigneur, rappelle-moi aujourd'hui que tu as une route particulière pour moi, un rythme qui me correspond, un timing parfait, un appel unique, une histoire qui ne se mesure pas à celle des autres. Aide-moi à célébrer les bénédictions des autres, sans croire que cela diminue les grâces
que tu me réserves. Aide-moi à être heureux des réussites d'autrui, sans croire que tu m'as oublié. Aide-moi à rester patient quand mon tour semble tard, en me rappelant que ce que tu prépares pour moi est toujours meilleur que ce que je voulais obtenir. Aujourd'hui, je veux regarder ma vie avec gratitude et non avec frustration. Je veux contempler ta fidélité et non juger mon retard. Je veux voir mes progrès comme tu les vois et non m'enchaîner à mes limites humaines. Seigneur, garde mon cœur pur, humble, reconnaissant et libre de toute comparaison toxique. Je te remets mes émotions. Seigneur, ces montagnes russes intérieures qui changent plus vite que les saisons. Ces vagues qui montent parfois sans prévenir. Ces tempêtes qui éclatent dans mon âme alors que tout semble calme autour de moi. Et je te demande la paix qui dépasse toute compréhension. Que ma joie ne dépende pas des circonstances, mais de ta proximité. Que ma paix ne dépende pas des résultats, mais de ta présence. Que ma satisfaction ne dépende pas de ce que je reçois, mais de ce que tu es en moi. Que mon assurance ne dépende pas de ce que je vois, mais de ce que tu dis. Si aujourd'hui, une mauvaise nouvelle se présente, rappelle-moi que tu as toujours la dernière parole. Si une inquiétude surgit, rappelle-moi que tu es mon bon berger. Si une angoisse monte, rappelle-moi que tu es mon refuge. Si un doute s'insinue, rappelle-moi que tu me tiens dans ta main. Seigneur, stabilise mon âme, centre mes émotions sur ton trône. Affermis mon cœur dans ton amour, car je veux traverser ce jour avec une paix qui témoigne de ta présence réelle en moi. Je te demande, Seigneur, de bénir mon travail, qu'il soit un espace où je peux te représenter, un terrain où je peux poser des graines d'intégrité, un lieu où ta lumière peut briller même si personne ne t'invoque. Aide-moi à travailler non pour être vu mais pour être fidèle, non pour impressionner mais pour accomplir ta volonté, non pour la reconnaissance des hommes mais pour ta joie, parce que tu es le Dieu qui regarde au cœur. Donne-moi de l'excellence dans mes tâches, de la sagesse dans mes responsabilités, de la créativité dans mes idées, de la patience dans les difficultés et de l'amour pour ceux qui m'entourent. Si des conflits surgissent, donne-moi des paroles pacifiques. Si des injustices apparaissent, donne-moi de tenir droit dans la vérité. Si la pression augmente, donne-moi de respirer ta paix avant d'agir. Que mon attitude soit un message, que mon sourire soit un ministère, que ma fidélité soit un témoignage, que mon comportement soit une prière silencieuse, afin que même sans parole, quelqu'un puisse voir Jésus au travers de ma vie. Et si je traverse aujourd'hui un désert, si les choses ne se déroulent pas comme prévu, si l'attente se prolonge, si les portes se ferment, si les prières semblent suspendues dans le ciel, je veux quand même te faire confiance. Je veux croire que tu travailles dans l'invisible, que tu prépares quelque chose qui dépassera ma compréhension, que tu transformes ce temps d'attente en temps de formation. Tu ne m'as jamais abandonné, tu n'as jamais cessé d'agir, tu n'as jamais oublié mes prières, tu n'as jamais ignoré mes larmes, et je veux proclamer ta fidélité même, quand mes yeux ne voient aucun changement tangible. Ce matin, je choisis l'espérance, je choisis la foi, je choisis la persévérance, je choisis de garder un cœur en adorateur plutôt qu'en victime. Je choisis de me tenir dans ta paix plutôt que dans l'anxiété, car même dans les saisons les plus dures, tu restes le Dieu qui ouvre les mers, qui baisse les murs, qui donne la victoire à ceux qui ne peuvent plus se battre. Et je sais que tu écris une histoire où chaque retard apparent cache une bénédiction parfaite. Seigneur, je veux aussi prier pour ceux qui souffriront aujourd'hui autour de moi, pour ceux qui pleureront en silence, pour ceux qui traversent des tempêtes invisibles, pour ceux qui ne savent pas comment tenir encore une journée de plus. Donne-moi des yeux qui voient la douleur que d'autres cachent derrière un sourire, une oreille qui entend les cris silencieux, un cœur qui ressent la fragilité des âmes, une main qui se tend sans juger. Fais de moi un porteur d'espoir, un agent de restauration
d'inspiration, un messager de ton réconfort, un ami qui écoute avec bienveillance, une présence qui révèle ton amour. Que ma compassion ne s'arrête pas à l'émotion mais aille jusqu'à l'action, qu'elle ne soit pas juste un ressenti mais une réponse, une offrande, un geste concret. Aujourd'hui, je veux aimer comme tu m'as aimé, même ceux qui ne me le rendront pas, même ceux qui ne comprendront pas, même ceux qui ne diront jamais merci, parce que tu m'appelles à être lumière et non miroir de ce que je reçois. Je te demande, Seigneur, de déposer sur mes épaules un manteau de paix que rien ni personne ne pourra m'enlever. Une paix qui résiste aux agressions extérieures, une paix qui tient debout au milieu du chaos, une paix qui ne se négocie pas selon les circonstances, une paix qui vient directement de Jésus, le prince de la paix. Que cette paix descende dans chaque cellule de mon corps, dans chaque coin de mon âme, dans chaque recoin de mes pensées, dans chaque respiration, dans chaque mot, dans chaque geste. Quand la pression montera, que ta paix me stabilise. Quand le doute approchera, que ta paix me rassure. Quand le stress se fera sentir, que ta paix m'entoure comme un mur. Que là où j'irai aujourd'hui, la paix te précède, la paix t'accompagne, la paix te suit. Et que les atmosphères troublées soient calmées par ta présence en moi. Seigneur, garde mon cœur en paix, car là où ta paix s'installe, la peur s'en va, la confusion recule et l'espérance renaît. Je te remets toute parole négative que je pourrais entendre. Aujourd'hui, toute critique destructrice, tout jugement injuste, toute attaque verbale, toute parole de malédiction, et je te demande de me couvrir par ton bouclier de vérité. Que rien de cela ne prenne racine dans mon cœur, que rien de cela ne définisse ma journée, que rien de cela ne trouble ma paix intérieure. Apprends-moi à ne pas absorber tout ce que les autres projettent, à ne pas me laisser blesser par les paroles de ceux qui eux-mêmes sont blessés, à ne pas me sentir diminué par l'opinion de ceux qui ne connaissent pas mon histoire. Aide-moi à répondre par le silence quand tu le demandes, par la vérité quand c'est nécessaire, par la douceur quand l'orgueil voudrait riposter, par l'amour quand l'ego voudrait se défendre. Que ma valeur ne soit jamais mesurée par la bouche des hommes, mais par la croix de Christ, où tu as proclamé que j'en vaux le prix. Seigneur, donne-moi la stabilité émotionnelle dans ce monde si instable. Donne-moi la joie dans un environnement où la tristesse circule librement. Donne-moi l'espérance dans un climat où beaucoup ne croient plus en rien. Donne-moi la foi là où le doute est devenu une norme. Donne-moi la lumière dans un temps où les ténèbres semblent gagner du terrain. Permets que ma manière de vivre aujourd'hui devienne un témoignage silencieux mais puissant, une preuve que tu es réel, que tu transformes, que tu guéris, que tu portes, que tu accompagnes et que tu sauves. Donne-moi de rester aligné à ton cœur et non à mes émotions, de rester centré sur ton trône et non sur mes combats, de rester ancré dans ta parole et non dans les nouvelles du monde. Que je sois inébranlable dans la tempête, parce que tu es immuable dans toutes les saisons, que je sois stable parce que tu es mon rocher, que je sois serein parce que tu es mon berger, que je sois confiant parce que tu es mon Père. Je veux, Seigneur, que même mes faiblesses deviennent des lieux où ta force se manifeste, que même mes fragilités deviennent des preuves de ta puissance, que même mes limites deviennent des portes ouvertes vers des miracles que moi-même je ne comprends pas. Je n'ai pas besoin d'être parfait pour être utilisé par toi. Je n'ai pas besoin d'être au sommet pour être ta voix. Je n'ai pas besoin d'avoir tout compris pour te faire confiance. Je n'ai pas besoin d'avoir tout réglé pour marcher par la foi. Je n'ai besoin que d'un cœur qui te dit oui. Alors prends mes imperfections et écris-en des témoignages. Prends mes fissures et fais-en des sources de lumière. Prends mes chutes et fais-en des marches vers plus de maturité. Prends mes larmes et fais-en des graines de joie future. Prends ma fragilité et fais-en un instrument de ta gloire. Je ne veux plus cacher mes faiblesses par honte, mais les offrir par confiance, car c'est là que ta puissance se voit le mieux.
Seigneur, garde-moi du piège de vivre pour plaire aux autres, du piège de chercher la validation des personnes qui ne connaissent pas ma valeur, du piège de courir après l'approbation du monde et de perdre ma joie quand elle ne vient pas. Aide-moi à vivre selon ton regard et non selon les attentes des hommes, à chercher ta volonté et non leur admiration, à recevoir mon identité de toi et non de leurs opinions. Change. Si quelqu'un me rejette, rappelle-moi que tu m'as choisi. Si quelqu'un me critique, rappelle-moi que tu me façonnes. Si quelqu'un me méprise, rappelle-moi que tu me relèves. Si quelqu'un m'oublie, rappelle-moi que tu me portes gravé dans ta main. Je veux être libre de l'opinion du monde, afin d'être esclave uniquement de ton amour, car c'est la seule chaîne qui libère, la seule dépendance qui épanouit, la seule voie qui donne vraiment la vie. Je veux aussi apprendre à ralentir, à respirer, à ne pas courir après tout, à ne pas prouver quoi que ce soit, à vivre l'instant présent sans déjà redouter l'instant suivant. Seigneur, donne-moi un cœur apaisé dans un quotidien rapide. Donne-moi un esprit calme dans un monde rempli de bruit. Donne-moi une âme qui se repose en toi dans un univers où tout exige la vitesse. Fais-moi apprécier les moments simples que tu caches dans la journée, un sourire sincère, une accolade, un rayon de soleil, un silence qui fait du bien, une bonne nouvelle inattendue. Que je ne devienne pas aveugle au miracle du quotidien, parce que je suis trop pressé d'atteindre demain. Que je ne méprise pas la beauté du chemin, parce que je veux trop vite la destination. Que je ne perde pas l'essentiel, parce que je me suis laissé séduire par le superficiel. Aujourd'hui, je choisis de goûter à ta bonté dans les petites choses, parce que c'est là que tu te caches souvent. Seigneur, enseigne-moi à être reconnaissant même pour les choses que j'attendais depuis longtemps, afin que la bénédiction reçue ne devienne jamais une habitude oubliée, afin que les prières exaucées ne deviennent jamais silencieuses dans ma mémoire, afin que je ne perde jamais le sens du miracle. Aide-moi à considérer comme une grâce tout ce que j'appellerais normal: manger, marcher, parler, travailler, respirer, dormir, aimer, être. Aide-moi à ne pas prendre pour acquis ceux qui m'aiment, à ne pas me lasser de ceux que tu as placés dans ma vie, à ne pas oublier qu'ils sont eux aussi des cadeaux précieux que tu m'as confiés. Que la reconnaissance soit mon langage quotidien, ma respiration spirituelle, mon attitude constante. Car celui qui sait remercier ne manque jamais de joie, et celui qui voit la grâce partout ne manque jamais de... Seigneur, que mes yeux s'ouvrent chaque jour un peu plus sur tes bontés infinies. Je veux, Seigneur, te remettre mes projets pour aujourd'hui, mes décisions à prendre, mes idées à développer, mes rencontres à gérer, mes responsabilités à assumer, et je veux que tout soit aligné à ta volonté. Si un projet doit être abandonné, montre-le-moi. Si une décision doit être modifiée, éclaire-moi. Si une rencontre doit être évitée, détourne-moi. Si une opportunité doit être saisie, pousse-moi. Je ne veux pas gaspiller mon énergie dans ce qui n'est pas pour moi. Je ne veux pas m'acharner dans des directions où tu n'es pas. Je ne veux pas forcer des portes que tu veux garder fermées. Apprends-moi à discerner la différence entre la persévérance inspirée et l'obstination insensée, entre les retards pédagogiques et les signaux d'arrêt, entre les combats qui s'imposent et ceux qui fatiguent l'âme inutilement. Aujourd'hui, je veux marcher dans l'intelligence de ton plan, dans la protection de ta main, dans la paix de ton timing. Seigneur, garde-moi de la tentation aujourd'hui, des pièges du compromis, des décisions prises sous la pression, des paroles dites sous la colère, des choix contaminés par la peur, et de tout ce qui voudrait m'éloigner de toi en me promettant un soulagement temporaire. Aide-moi à rester éveillé spirituellement, à voir le danger avant l'impact, à reconnaître le mensonge avant qu'il ne s'installe, à refuser le péché avant qu'il ne séduise mon cœur. Que je ne sois pas faible face aux stratégies de l'adversaire, mais fort dans ton nom, courageux dans ta parole, vigilant par ton esprit, ancré dans ta présence. Et si je trébuche, que je ne reste pas par terre, mais que ta grâce me relève immédiatement, que ton amour me restaure, que ta vérité rétablisse ce qui a été ébranlé, que ta paix me redonne une direction. Tu es mon secours présent aujourd'hui, et je te remercie d'avance pour toutes les fois où tu me sauveras de moi-même. Seigneur, je veux marcher dans la joie aujourd'hui, une joie qui n'a rien à voir avec la chance ou la facilité,
mais tout avoir avec toi, avec ton amour, avec ta fidélité, avec ta présence constante. Donne-moi un cœur joyeux même au milieu des défis, des rires authentiques même, dans les moments sous pression. Une attitude positive même quand les choses ne se déroulent pas selon mes plans. Que mon sourire soit une arme contre la dépression qui plane autour de moi. Que ma joie soit un témoignage contre la tristesse ambiante. Que ma bonne humeur soit un rafraîchissement dans un monde qui manque d'espoir. Je ne veux pas attendre que tout soit parfait pour être reconnaissant. Je veux proclamer la joie avant la victoire, chanter avant la délivrance, louer avant de voir les murs tomber, car c'est ainsi que les portes de ta gloire s'ouvrent sur ma vie. Je te demande aussi de me rendre attentif à ta voix, dans les pensées que tu inspires, dans les versets que tu me rappelles, dans les situations que tu orchestreras, dans les paroles que tu feras résonner. Ne permets pas que je te confonde avec le bruit de mes émotions, que j'oublie ton murmure dans le tumulte, que je te cherche seulement dans le spectaculaire, alors que tu te caches aussi dans le discret. Fais-moi reconnaître tes signes même dans les détails, percevoir tes directions même dans le simple, comprendre ta volonté même dans le silence. Aujourd'hui, je veux entendre ta voix dans l'ordinaire, parce qu'avec toi, rien n'est jamais vraiment ordinaire. Tout devient sacré dès que tu y es. Seigneur, ouvre mes oreilles au battement de ton cœur, afin que je marche exactement où tu marches. Je veux aussi prier, Seigneur, pour ma confiance en toi, afin qu'elle soit ferme, stable, profonde, inébranlable, qu'elle ne vacille pas dès que je perds le contrôle des situations, qu'elle ne disparaisse pas quand les choses deviennent incompréhensibles, qu'elle ne s'affaiblisse pas quand l'attente se prolonge, qu'elle ne recule pas lorsque la montagne semble trop haute. Aide-moi à choisir la foi plutôt que la peur, à m'appuyer sur ta parole plutôt que sur mes émotions, à regarder à tes promesses plutôt qu'aux obstacles, à croire en ta puissance plutôt qu'en mes limitations. Donne-moi une assurance ancrée dans qui tu es, et non dans ce que je vis, dans ta fidélité, et non dans ma stabilité, dans tes victoires, et non dans mes performances. Seigneur, je veux te faire confiance, même quand je ne comprends rien, car tu comprends tout. Je veux te faire confiance même quand je ne vois rien, car tu vois tout. Je veux te faire confiance même quand je ne contrôle rien, car tu contrôles tout. Et Seigneur, garde mon âme dans la louange aujourd'hui, fais-en une maison de gratitude constante, un temple où ta présence trouve toujours un chant, même silencieux, même discret, même au milieu des défis. Donne-moi des lèvres qui te remercient avant de se plaindre, d'abord pour ta fidélité avant de regarder mes manques, d'abord pour ta providence avant de voir mes retards, d'abord pour ta bonté avant de remarquer mes blessures. Que la louange soit mon mode de vie, que l'adoration soit mon souffle, que la reconnaissance soit mon premier réflexe, que la joie soit ma bannière, que la foi soit mon parfum. Et quand j'oublierai, rappelle-moi doucement, par ton amour, par ton esprit, par ta parole, que tu es toujours en train d'agir, même dans ce que je ne vois pas encore. Seigneur, je veux marcher dans la gratitude aujourd'hui, car c'est ainsi que je me rapproche le plus de ton cœur. Seigneur, je veux aussi te remettre tout ce que je ne contrôle pas aujourd'hui, ces situations qui m'échappent, ces personnes que je ne peux pas changer, ces décisions qui ne dépendent pas de moi, ces réponses que je ne maîtrise pas. Et je te demande la grâce d'accepter que tu es Dieu et que je ne le suis pas. Combien de fois ai-je épuisé mon âme à vouloir tout gérer, tout prévoir, tout organiser, tout comprendre, alors que tu m'invitais simplement à me reposer en toi, à déposer mes armes, à baisser mes épaules et à te laisser porter ce que je n'ai jamais été censé porter. Aujourd'hui, je te donne mes soucis comme une offrande, je te donne mes angoisses comme un sacrifice, je te donne mes calculs comme un fardeau que tu peux briser, car je ne veux plus vivre cette journée comme un combat solitaire, mais comme une marche à tes côtés. Apprends-moi à lâcher prise sans renoncer, à me détendre sans me résigner, à faire ma part sans prendre la tienne, à avancer dans la confiance plutôt que de stagner dans le contrôle. Que chaque fois où je sentirai la pression monter, je me rappelle que tu es déjà en train de gérer ce que je ne vois pas, et que ta main travaille dans l'invisible pour mon bien. Seigneur, je veux aussi te remettre mes rêves,
ceux que j'ai osé formuler et ceux que j'ai enterrés, ceux que je confesse encore et ceux que j'ai abandonnés parce que l'attente m'a fatigué. Et je te demande de souffler à nouveau sur ce que tu veux ressusciter. Tu connais les désirs que tu as déposés toi-même dans mon cœur, ces élans profonds qui ne se calment pas avec le temps, ces appels intérieurs qui reviennent malgré les détours, ces visions que tu as montrées quand je priais, ces idées qui brûlent sans s'éteindre même dans la nuit. Si certains rêves ne viennent pas de toi, donne-moi la sagesse de les laisser partir sans regret. Mais si certains sont le reflet de ta volonté, donne-moi le courage de croire à nouveau, de prier à nouveau, d'espérer à nouveau, de travailler à nouveau. Je ne veux pas passer à côté de ce que tu avais prévu sous prétexte que j'ai été blessé par l'attente. Je ne veux pas renoncer à ce que tu m'as promis uniquement parce que le temps ne correspond pas à mon calendrier. Réapprends-moi à croire comme un enfant, à espérer sans cynisme, à avancer sans que la peur de l'échec ne m'enchaîne, et à voir chaque jour comme une étape vers l'accomplissement de ce que tu as préparé. Seigneur, je veux aussi t'apporter mes relations, toutes ces personnes que tu as mises dans ma vie, celles qui me font du bien, celles qui me défient, celles qui m'épuisent parfois, celles qui m'inspirent, celles qui me blessent, celles que j'ai du mal à aimer. Et je te demande de venir au centre de chaque livre. Donne-moi la sagesse de savoir à qui m'ouvrir et à quel niveau, la maturité de poser des limites saines sans fermer mon cœur, la capacité d'aimer sans m'oublier, la force de pardonner sans me renier, et le discernement de voir qui tu envoies vraiment et qui ne vient pas de toi. Si certaines relations me tirent loin de toi, montre-les-moi clairement et donne-moi le courage d'ajuster la distance. Si certaines personnes sont des cadeaux de ta part, apprends-moi à les honorer, à les encourager, à les protéger, à les soutenir dans la prière. Je ne veux plus m'accrocher à ce que tu essaies d'enlever, ni repousser ce que tu essaies d'ajouter, mais marcher dans l'obéissance relationnelle, en sachant que tu bâtis autour de moi une famille spirituelle, une communauté, des alliances qui ont du poids dans l'éternité. Que chaque rencontre aujourd'hui soit marquée par ton amour, que chaque échange porte ta trace, que chaque lien se place sous ta supervision. Seigneur, je veux enfin te remettre mes nuits à venir, même si je suis encore au matin, parce que tu vois déjà la fin de cette journée, tu connais déjà la fatigue qui m'attendra, les pensées qui voudront m'envahir avant de dormir, les inquiétudes qui tenteront de s'installer dans le silence. Je te demande dès maintenant de préparer ma soirée, de préparer mon repos, de préparer mon sommeil, afin que cette journée ne soit pas seulement remplie de ta présence au réveil, mais jusqu'à la dernière seconde avant que mes yeux se ferment. Que ce que je vis aujourd'hui avec toi laisse une empreinte de paix sur ma nuit, que les décisions que je prendrai dans ta volonté me permettent de m'endormir sans regret, que la façon dont j'aurais aimé, pardonné, servi, travailler me conduise à un repos dans ta main et non dans l'angoisse. Je ne veux plus vivre mes journées et mes nuits comme deux mondes séparés, mais comme un seul flux de ta grâce, un seul mouvement de ta fidélité, un seul souffle de ta présence qui commence au matin et se poursuit jusque dans le sommeil. Prépare d'avance les rêves que tu veux déposer dans mon cœur, les paroles que tu veux murmurer dans mon repos, les guérisons silencieuses que tu veux opérer pendant que je dors, et que tout, du premier réveil au dernier soupir du soir, soit sous ton règne. Au nom puissant de Jésus, je te confie ce jour et je te dis déjà merci pour ce que tu vas accomplir dans chaque détail, dans chaque conversation, dans chaque rencontre, dans chaque respiration, dans chaque invisible victoire. Garde-moi fidèle, garde-moi reconnaissant, garde-moi humble, garde-moi aimant, garde-moi en paix, garde-moi centré sur toi, et que tout dans ce jour reflète la beauté de ton caractère, la force de ton amour et la profondeur de ta grâce. Amen.